Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Проблемӕ хъуамӕ иуварс ӕрцӕуа ӕвӕстиатӕй. Куыд аскъуыддзаг уыдзӕн аварион хиды фарст? Ӕдасдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕнын рауагъдон изӕры мидхъуыддӕгты управленийы кусджытӕ кусдзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Ӕвзӕрстыты агъоммӕ дебатты фыццаг тур цы хъуыдытӕ раразмӕ кодтой кандидаттӕ. Республикӕйы царды парламенты роль ацы темӕйыл дысон изӕр депутаттӕм кандидаттӕ ӕрдзырдтой ӕвзӕрстыты агъоммӕ дебатты. Уыдон комкоммӕ эфиры загътой сӕ хъуыдытӕ. Афтӕ ма кандидаттӕн фадат уыд кӕрӕдзимӕ сӕ фарстытӕ раттынӕн дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Паддзахадон телеуынынады знон изӕр уагъд ӕрцыд ӕвзӕрстыты агъоммӕ дебатты фыццаг тур. Парламенты ӕстӕм ӕрсидты депутаттӕм политикон партитӕй кандидаттӕ ӕрдзырдтой республикӕйы царды парламенты роль, закъон ӕххӕст кӕнын, адӕймаджы бартӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ законад фӕхуыздӕр кӕныныл. Авд политикон партийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ севӕнчы адӕймӕгтӕ комкоммӕ эфиры загътой сӕ хъуыдытӕ. Сӕм парламентон ӕвзӕрстытӕм уый тыххӕй нӕ адӕмӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Нӕхи равдыстам алы партийӕ дӕр ӕхи вдисы, цӕмӕй сымах хорз вибор, продуктивон вибор скӕнат. Равзарӕм дзӕбӕх парламент. Наша партия «Ныхас» сегодня идет на выборы в третий раз, как уже сказали, это восьмой созыв, и мы достойным образом, я считаю, представляли все эти созывы. Мах парламентмӕ уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ Ирыстоны йӕ сорт фӕхуыздӕр кӕнӕм. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды адӕмӕн, кӕс адӕм нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты. Кӕс адӕм алы къахсӕфы дӕр, алы зынзинады сӕрты дӕр нӕ фарсмӕ уыдысты мӕ сыл иумӕ хӕцдысты. Депутаттӕм кандидаттӕй алчидӕр фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта Централон ӕвзарӕн къамисы регламентмӕ гӕсгӕ. Не мбӕстӕгты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, республикӕйы конституцион тӕрхондон саразын, парламенты бартӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын. Дзырд цыд ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг темӕтыл, кӕцытӕ депутаттӕм кандидатты тыхсын кӕнынц фыццаджыдӕр. Нӕ хъуыдовтӕ ӕмӕ республикӕ нуждается кардинальных изменениях реформӕтӕ, кӕцы реформӕтӕ ӕнӕмӕнгӕй саразы тынг ахсджиаг демографийы хъуыддаг. Нӕ Ирыстоны зарӕг кӕны нодӕм лизинг, нӕ молодежӕн хъӕуы саразын ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй ардыгӕй сӕ сӕ къах макуыдӕм хӕсса. Махӕн нӕ партия Единство кусджын адӕмы тыххӕй, адӕмы хорздзинадыл ӕмӕ тох кӕнджени Ирыстоны сомбоныл. Куыд тох кодтон мӕхӕдӕг ӕмӕ мӕ партияйы читӕ ис нӕ списокмӕ гӕсгӕ, уыдон иууылдӕр. Будущее в руках каждого из нас. Голосуйте за партию «Ныхас». Я считаю, что мы достойным образом, последовательно исполняем свою программу, проявляем себя в политической жизни общества во всех Спасибо сферах. Приоритетными задачами на сегодняшний день мы считаем поддержка физлиц, оформивших кредит в банках республики, поддержка участников СВО и защитников Отечества, поддержка многодетных семей. Ныфс сын дӕттӕм дарддӕр дӕр нӕ хъуыды, нӕ ныхас алы хатт дӕр иумиагӕй кӕй скъуыддзаг кӕндзыстӕм. Мӕ сын нӕхирдыги ныхас дӕттӕм, что абоны бон нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты, ууыл сӕ никуы фӕфӕсмон кӕндзысты. Кандидаттӕ ма фадат уыд кӕрӕдзимӕ фарстытӕ раттын ӕмӕ сын дзуаппытӕ райсынӕн. Коммунистон партийы кандидат Тататы Таймураз та раразмӕ кодта йӕ фӕндон, зӕгъгӕ, хорз уаид, ӕвзӕрстыты агъоммӕ дебаттӕ конструктивон, фӕстиуӕгджындӕр ӕмӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнгӕйӕ уагъд куы ӕрцӕуиккой. От того, как мы будем себя вести, от того, как мы будем вести эти дебаты, зависит, оправдаем ли мы выбор и надежды народа. Абон та дебаттӕ уагъд цӕудзысты информацион рауагъд «Сегодня»-йы фӕстӕ 80 сахат ӕмӕ 30 минутыл ӕмӕ сӕ хайад исдзысты иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕй кандидаттӕ. Телекомпани Ир-ы канал дебаттӕ ӕвдисдзӕн видеохостинг YouTube-ы дӕр. Тыбылты Эльвира, Биазырты Стелла, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдар Джусойты Константины сӕргълӕудӕй ӕмбырды ныхас цыд Стыр Леуахийы сӕрты Хурзӕрины микрорайонмӕ аварион хиды уавӕрыл. Раныхасгӕнджытӕ загътой сӕ хъуыдытӕ, фӕлӕ хицауады сӕрдар куыд банысан кодта, афтӕмӕй адӕмы хид хъӕуы ӕввахс рӕстӕджы ӕмӕ хъуамӕ ссарӕм фӕрӕзтӕ. Йӕ саразын та аскъуыддзаг кӕндзыстӕм, хиды уавӕр уӕрӕсейаг эксперттӕ куы сбӕрӕг кӕной, уый фӕстӕ. Горӕтмӕ цӕуӕг ӕмӕ фӕстӕмӕ здӕхӕг бӕлццӕттӕ та автобусыл ласдзысты рӕстӕгмӕ арӕзт фӕндагыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рауагъдон бон ӕдасдзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны нысанӕн куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ службӕ ӕххӕст кӕндзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Фӕлӕ цӕмӕй ӕппӕт скъолаты дӕр рауагъдон изӕр ацӕуа ӕмбӕлон ӕгъдауыл, уый тыххӕй ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ рауагъдонты ӕрдыгӕй дӕр хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады домӕнтӕ. Сабаты 25 майы нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты уагъд ӕрцӕудзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон. Уый цытӕн уагъд цӕудзысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ӕмӕ 600 фылдӕр рауагъдоны ралӕудзысты цытджын линейкӕты. Скъолаты ӕмӕ уынгты фӕтк бахъахъхъӕнынмӕ сӕ хъус дардзысты сӕдӕгай милиционертӕ. Сотрудники милиции готовы обеспечить безопасность выпускников во время предстоящих праздничных мероприятий. В первую очередь для обеспечения безопасности в каждой школе и на прилегающей территории до начала мероприятий будет проведена саперная разведка, после чего школы будут переданы под охрану сотрудникам ГУП «Ирбис». Ӕхсӕнадон ӕдасдзинады милицийӕн бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй бахынцыд ӕрцӕуой тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ скъолаты рауагъдон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы ӕхсӕнадон фӕтк бахъахъхъӕныны тыххӕй. Фӕндаджы змӕлдмӕ цӕстдарыны фӕдыл паддзахадон инспекцийы управленийы хӕсджын у, цӕмӕй стыр хъусдард аздаха фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинадмӕ. У входов на Театральную площадь и Пионерский парк будет организована работа контрольно-пропускных пунктов. К месту проведения мероприятия сотрудники милиции не будут допускать запрещенные к проносу предметы, в том числе алкогольную продукцию. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн фӕндӕгты уавӕрмӕ, бӕрӕг цӕудзӕн автотранспорт ӕнахъомтӕ сӕ скъӕрынц ӕви нӕ, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. На дорогах республики будут увеличены патрульные экипажи, стационарные и передвижные посты милиции. Они будут следить за безопасностью дорожного движения, досматривать автотранспорт на предмет выявления несовершеннолетних водителей. В случае выявления подобных правонарушений автомашины будут изыматься. Административную ответственность понесут как несовершеннолетние водители, так и их родители. Ӕдасдзинады ахӕм мадзӕлттӕ ист ӕрцӕудзысты рауагъдон балы рӕстӕджы дӕр. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн театралон фӕзуаты ӕмӕ ист ӕрцӕудзысты ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр, цӕмӕй алкӕцы рауагъдон дӕр банкъара бӕрӕгбоны атмосферӕ. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы боны цытӕн концерт уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын фӕндзӕм майы изӕры театралон фӕзуаты. Черкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыд зонадон конференци Хъырымы хӕсты уӕлахизы комулӕфт. Уӕрӕсеимӕ Хъырымы баиуыл 10 азы ӕмӕ немыцаг фашисттӕй ацы ӕрдӕгсакъадах ссӕрибар кӕныныл 80 азы сыххӕсты цытӕн. Конференцийы хайад райстой Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ дӕр Куыдзеты Сергейы сӕргълӕудӕй. Зонадон конференцийы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕ ӕмӕ Хъырымы ӕхсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. 14 февраля состоялась научная конференция по приглашению Общественной палаты Северной Осетии. Также пригласили и нас, и Общественную палату Республики Крым. Научная конференция – это победоносное дыхание Крымской весны, посвященное 80-летию освобождения Крыма от немецко-фашистских захватчиков и десятилетию Крымская весна. Перед конференцией также между общественными палатами Северной Осетии и Республикой Крым было подписано соглашение о взаимодействии. После этого состоялась конференция, где обсуждались вопросы, исторические вопросы Отечественной войны. Также подписали вместе с Общественной палатой Республики Крым соглашение о взаимодействии между общественными палатами Республикой Крым и Республикой Южная Осетия. Артисты архайдӕй хуссарирыстойнаг телекӕсджытӕ баззайдысты райгондӕй. Ахӕм ныфс ӕвӕры республикӕйы сгуыхт артист Битарты Александр. Уый бацӕттӕ кодта юмористон программӕ ӕмӕ йын ӕввахс рӕстӕджы не мбӕстӕгтӕ уыдзысты аргъгӕнӕг. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй программӕмӕ хаст ӕрцыдысты нӕ ӕрвылбонон цардӕй ист бирӕ цымыдисон цаутӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты цӕгатирыстойнаг артисттӕ. Адӕмон артист Битарты Александр бацӕттӕ кодта ног юмористон программӕ ӕмӕ концерт «Мӕлӕты лӕг» цыбыр рӕстӕгмӕ ссис популярон. Программӕ фыццаг хатт ӕвдыст ӕрцыд декабры мӕйы ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты куырдиӕттӕм гӕсгӕ цалдӕр боны ӕвдыст цыд фӕд-фӕдыл. Спасибо за приглашение, потому что нас пригласили показать наш концерт, который имел успех во Владикавказе. Мы его давали в декабре 2 дня подряд, потом в марте давали 2 дня подряд, потом без ложной скромности, значит, по многочисленным еще были просьбы показать, повторить концерт. Вот. И параллельно мы получили приглашение от Зуцева Тамерлана. Концерт уагъд цӕудзӕн вестерны жанры. Программӕйы сконды сты кӕфтытӕ, поэтикон номыртӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон номыртӕ. Концерты хайад райсдзысты Цӕрыкъаты Римма, Собиаты Руслана, Бугаты Зарина, Габуты Жанна ӕмӕ Ирон театры актертӕ. И донес приглашение до творческого коллектива нашего. И каждый, просто каждый изъявил желание: да, я еду, я тоже хочу, давай обязательно, давай съездим и так далее. Я очень надеюсь, что наша программа понравится зрителю. Я знаю, какой здесь зритель. Я знаю, что цхинвальцы театральные люди, театральная публика. Я не первый раз сюда приезжаю. Битарты Александр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ номырты бацӕттӕ ӕрцыдысты куыд алкӕмӕн дӕр зонгӕ, афтӕ ма цардуагон уавӕрты бындурыл дӕр, кӕцытыл хуымӕтӕг адӕм ӕмбӕлынц сӕ ӕрвылбонон царды. Уымӕ гӕсгӕ сыл сценӕмӕкӕсджытӕ сымбӕлынц райзӕрдӕйӕ. Очень интересная команда, группа, которая занимается творчеством, любит творчество, любит театр. Это такой юмористический художественный концерт, где можно расслабиться, посмеяться над собой и вообще в целом над разными ситуациями. Многие номера стали знаковыми, узнаваемыми. Юмористон концерт уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын ӕвдӕм майы. Битарты Александр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ артистты командӕ бацархайдзӕн хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕныныл. Плитьяна Гасситы Арсен, информацион рауагъдабон. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайад хатдзӕгтӕ сарӕзта азы дӕргъы районы хъӕуты культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ хӕдархайгӕ коллективты бакӕнгӕ куыстӕн. Ӕрӕджы цы конкурс уагъд ӕрцыд, уымӕ йӕхи хорз чи бацӕттӕ кодта, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Хайадисджытӕ сӕ курдиат равдыстой хореографи, вокал ӕмӕ театралон аивады номинациты. Дменисы культурӕйы хӕдзар, Тъбет ӕмӕ Къостайы хъӕуты хӕдархайгӕ къордтӕ фӕуӕлахиз сты ӕмӕ райстой призон бынӕттӕ. Алы аз Цхинвалы районы управленийы культурӕйы уагъд ӕрцӕуын байдайы конкурс «Смотр». Хайад райсын байдайы Цхинвалы районы хӕдархайгӕ къордтӕ. Тъбет, Дменис, Къостайы хӕдархайгӕ къорд, афтӕ ма Малусӕг ансамбль, Малусӕг дӕр. Сӕхи тынг хорз равдыстой, бузныг зӕгъӕм сӕ хореографтӕн, сӕ руководительтӕн, кӕй бацӕттӕ кодтой кӕстӕр къордтӕ ӕмӕ сын ӕмӕ сӕ кӕй рауагътой смотры. Иннӕстӕм абаргӕ сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой тынг. Алчидӕр бацӕттӕ кодта дзӕбӕх, алы хъӕу дӕр Цхинвалы районы чидӕриддӕр уыди. Мӕ сын бузныг дзурын ӕнтыстытӕ, бузныг нӕ районы хицауӕн дӕр, бузныг нӕ культурӕйы Гаглойты Рустикӕн дӕр. Кӕны саргъ кодтой нӕ фыдӕбонӕн. Сывӕллӕттӕ дӕр баззадысты тынг райгондӕй, ӕз мӕхӕдӕг дӕр баззадтӕн тынг райгондӕй. Хуыцау нын зӕгъӕд, Ирыстон размӕ цы уыцон цӕуӕд. Фӕндыр, фортепиано, гитара, скрипка, вокал ӕдӕппӕтӕй 36 номыры сӕххӕст кодтой нӕ горӕты дыккаг музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Сценӕйы хъуыстысты зындгонд ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты мелодитӕ. Хыгъдон концертӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕ баззадысты райгондӕй. Ӕвзонг музыкантты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Битеты Павелы номыл Цхинвалы дыккаг музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн уыд хыгъдон гом концерт. Ахӕм концерттӕ музыкалон уагдонӕн вӕййы аз дыууӕ хатты. Скъолайы архайы авд хайады ӕмӕ дзы ахуыр кӕны 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Концерты хайад райстой ахуыргӕнинӕгтӕ се ппӕт дӕр. Хочется отметить, что очень. Замечательно подготовились скрипачи, ансамбль скрипачи. Это будет, наверное, таким гвоздем нашего сегодняшнего концерта. Естественно, осетинские произведения будут исполняться и народные инструменты. Группа домистов, которые, кстати, недавно получили гран-при на фестивале имени Феликса Шалвовича Албо. Дети, конечно, волнуются, и мы за них волнуемся. Ну, будем держать кулачки и желать удачи. Концертон программӕ уыдысты зындгонд ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты мелодитӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой фӕндыр, фортепиано, гитарӕ, скрипкӕ, вокалы ӕмӕ ӕндӕр хайады ахуыргӕнинӕгтӕ. Скрипкӕйы хайады ахуыргӕнинӕгтӕ иттӕг хорз сыхӕст кодтой цалдӕр музыкалон уацмысы. Уыдонӕй сӕ иу адӕмон рувджыты зарӕг-ы хицӕн фӕндыры парти сыхӕст кодта хӕдахуыр музыкант Кокойты Суслан. Ацы бӕстыхай музыкалон скъола архайы 1995 азӕй ӕмӕ ис аварион уавӕры. Уӕлдайдӕр бахъыгдард 2000 азы хӕсты рӕстӕджы. Кӕд музыкалон уагдоны ахуыргӕнджытӕн кусынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ нӕй, уӕддӕр архайынц сӕ фадат сӕ куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Сӕ профессимӕ ӕнувыд ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн та хъӕрмуд ахасты фӕрцы цӕттӕ кӕнынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл рауагъдонтӕ. Ӕдӕппӕтӕй ахуыргӕнинӕгтӕ сыхӕст кодтой 36 номыры. Гом хыгъдон концертон программӕ балхынцъ кодтой музыкалон скъолайы гуымсӕгыл цӕгъдджыты ансамбль. Уыдон сыхӕст кодтой попурри ӕмӕ сывзӕрын кодтой стыр ирд тӕлмӕнтӕ мадзалы уазджытӕн. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын цыппӕрӕм май нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 14 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.